Helo a chroeso i pennod 75 o Colli'r Plot. Neu rhywbeth felly. Na. Wel, mae'n dibynnu sut wyt ti cyfri. O Dafydd yn mynd i ddeu 1, 2, 3 wan dwi'n gwybod, ond... Steve. O'n i'n mynd i ddeud, os o wahanol ffyrdd o gyfri? Wel, mae'n dibynnu sut ti'n cyfri y pethau unigol fatha chdi yn siarad y fant, a falle. Ie, right. Cyfri hyn hefyd. Cyfri heini. Mae Aled yn checio wan i mi. Nes i just cyfri, cos dyn nhw ddim gyrhifon ac dyn. Ond mae o tua hynny sy'n anhygol, dydy. Dwi'n coelio, fan ni dal yn ffrindiau i gyd. Wel, ydyn ni. Gweld yn gilydd llawer ar wahan hyn, ac dan. Ie, mae'r system dy fi yn gweud, mae'n fel mae'n rili donio, mae'n gweud 74 listenable episodes. Mae con bod na rhywun di ymuno ar ganol y lol yma. Colli'r Plot, di Manon Seferos, Ale Jones, Dafydd Llywelyn, Betha Gwenas, a fi Isian Norddi yn trafod llyfrau a ballu. A mae yna lot o ballus weithiau. Chi gyd yn iawn? Iawn. Champion dy fawr. Dwi'n tu mam heno. Sy'n golygu bod fi'n Sian o Blaena. Sydd o link drwsgol effernol. A Sky Ti'n paratoi hwnna. Paratoi hwnna. Sian. A mar slick. Mar slick. Mae rai fi licio hwnna. Ond, ydych chi Dydyn ni gyd wedi gweld hi, do? Pwy yn Cymru sy'n heb, ia? Ydy pawb wedi gweld Effie o Blaena? Do. Stawrydd. Do. A beth di barn pawb? Eithaf chi i'r noson premier, Sian? Na, ddo, nes i fethu gweld ti yn Blaena, hyd yn oed, es i a Gwen i Dwyfawr y Pwllheli. A pobl y sbio no, dan ni. Dwy hogan o Blaena di cyrraedd fanna i gweld ti. Oedd Leisa Gwen Llian yn dda iawn, o'n i'n teimlo bod hi'n wirioneddol wych. Seren. Mi eith hi'n bell. O'n i hefyd yn meddwl, be oedd enw boi, Owen Alun, ie? A Carys Gwywyn. O'n i'n meddwl bod y cast drwyddi draw, ond o'n i'n meddwl bod y tri yna yn arbennig. Nes i, Stili a Gaffi oedd yn chwarae fydwraig. Ie. Am ryw reswm, hi nath... O'n i jyst yn meddwl bod hi'n wych, da. Oedd hi mor gynnil, i pherfformiad hi mor gynnil. Ie, o'n i yn meddwl bod hi'n na iawn. O'n i efo bod Mared reit gynnil hefyd. Oes. Yr fam. Fam y pan bach dros ffordd. Ie. Ie. Na rôl fach o gyn i, oedd yn eithriadol o gry a phwerus. A dwi'n meddwl, faint yna chi welodd y ddrama Lwydda'n Breiddiol? Nes i gweld chi? Do, o'n i wedi gweld i, ond o'n i'n cofio dim amdani. O'n i'n meddwl bod yr symud y cyfan i Blaena a wneud o'n y Gymraeg wedi gweithio mor dda. Achos dwi'n meddwl bod efo wedi gweithio i ddod yn ffilm Gymreig a Chymraeg i haith. Dwi'n meddwl o'r rhaid i ddod yn rhywle yn y gogledd. A dwi'n meddwl oedd y ffordd oedden nhw wedi seithio yn glyfar, o'n i'n meddwl. Achos oedd Blaena yn rhan mor amlwg o'r ffilm yn dweud. O'n o shots anhygol yn ei dweud. Mae Blaena neis chi. Wel, dyna'r un peth lle o'n i'n meddwl, mae Blaena yn un o'r trefi mwyaf diwylliedig a blaengar mewn lot o ffyrdd cymunedol yn enwedig. A dwi'n gwybod bod ffilm fel... Dwi'n gwybod bod hyn yn bod o'n anheg o'n fi godi hyn. A dwi'n neud ochs bod fi'n bod yn blwyfol. Ond mae o... Doedd yna ddim lle yn y ffilm yma i ddeud y stori yna am Blaena nag oedd. Ac o'n i'n teimlo chydig bach,
O'n i'n No. teimlo'n Ie. union yr fath, cos o ti'n gallu deud, dych chi di gosod y llanast, y plastig, A pethe so fel 'na. far mynydd. Y soffas oedd. Oedd, i wneud y lle edrych yn waeth ag ydi o, cos mae Blaena, o'n i'n mynd i Blaena i ffeindio dynion diddorol. Be, si ffeindio ag... Oedden nhw'n lot mwy diddorol a mwy o gymers a mwy exotic a hogiad o gella. Ie, mae o jyst yn beth rhyfedd dydi. Dwi'n ffordd bron ddim yn... Dim bai'r ffilm, jyst dyna ydy'r stori da. Ia. Stori i oedd yr un yma. Mm. Ond jyst yn meddwl, Dwi'n Dwi'm yn mynd gwbod. sblot i wybod faint o gymysgedd o bobl sgen ti yn rhan o fywydau neu llall yn sblot. Ta mae gen ti hynna'n blaena. Dwi'n mynd dweud bod na ddim bobl fatha effi, ond maen nhw hefyd yn nabod bobl hollol wahanol iddyn nhw hynna'n de. Allai ddall hynny, ond dwi'n meddwl be oedd yn dda am y ffilm hefyd oedd bod ti yn ffilm oedd yn ymwneud gyda dosbarth sydd falle ddim yn cael lot fawr o sylw na chydnabyddiaeth drwy gyfrwng Gymraeg hefyd. Mae hynna wir. Dwi'n meddwl, a dwi ddim yn sôn am y ffilm yma'n gyffredinol, dwi'n meddwl bod ni'n gorfod bod yn ofalus iawn pan da ni alla yn creu straeon am bobl o ddosbarth cymdeithasol nad ydyn ni'n rhan ohono fo. Mae hynny, A ie. dwi ddim wir yn sôn am y ffilm yn hwn, achos dwi'n meddwl bod na, mae gen ti'r fydwraig yn hwn, a mae gen ti'r gymeriadau ti'n teimlo, na, ma' nhw'n dod o ddosbarthiadau eraill. Ond mae rhaid i ni fod yn ofalus bod ni ddim yn deud, os dyn nhw'n ddosbarth gweithiol, maen nhw'n math yma o berson, os da ni'n dall beth gynnu fi. Dall yn iawn? Ond dwi'n meddwl bod na bethau eraill sydd yn llawer iawn mwy euog o hynny na'r ffilm yma. Ond be o'n i'n licio yn y ffilm oedd mae'n dywyll, ond mae'n hiwmor, ac ar y diwedd, nes i grio dipyn yn ni. Ond ar y diwedd, mae yna, yey! Sori, sydd yna'n spoiler. Ond mae'n codi dy galon di ar y diwedd di. Dyna mae'n spoiler na chdi. Oeddech chdi... Mae pawb di gweld effi. Ie. Nes i weld hi yn Odeon yn Perbons. Profiad gret. Ti'n gallu weld ffilm yn Cymraeg fyna, oedd yna'n ffantastig. A nes i fwynhau y ffilm yn fawr iawn. Ti'n meddwl, briliant, right? Ond, hanner ffordd trwyddi, o'n i just fel, a ni wedi bod yn trafod yr actorio, ni wedi trafod, fel bod i'n cael ei seithi, bod i'n dywyll, ti'n meddwl, just ro ffilm Gymraeg i fi ar rhyw ben, lle dim rhaid i fi feddwl, a mae just gallu mynd straight dros top fy mhen i, a mae rhywbeth, ti'n bod, fel superheroes, neu, ti'n bod, fel kick-ass yn Gymraeg, neu rhywbeth, just fel hollol wahanol i'r genre tywyll yma, di really arbenigo mewn a wneud stwff ffantastig mewn. Ti'n modd, o'n i'n meddwl bod yn ffilm anhygoel, ond just eisiau ffilm Gymraeg rhyw dros i just mynd i fod yn... Dwi'n meddwl na ffilm fel hon, do, achos ti'n bod, mae hon di seithi, mae'n mor hard, mae sgript yn anhygoel, mae stori hi, a dyndi mae o'n drwm iawn, dyri. Dwi ddim yn meddwl fysa Kick-Ass yn Gymraeg yn torri drwad yn y ffordd mae hon wedi, a dwi'n meddwl bod effi o Blaena yn mynd i agor drysa i fwy o ffilmiau Cymraeg. Pobl lot mwy parod. Dyna, achos eisiau weld ti yng Nghaerdydd, ac oedd yr bobl yn y gynulleidfa, swn i'n deud, ti'n mynd i weld cynhyrchiadau Cymraeg yn y theatr, a'r un bobl ti'n weld fel arfer, yn yr rhan fwyaf o achlysurion o'r fath. Ond be oedd yn braf wrth fynd i'r cinema yna oedd gweld, ti'n gwybod, dyna yr un yna do'n i'n nabod, oedd rhan fwyaf ohonyn nhw yn siarad Saesneg. A y ffaith bod nhw'n eistedd lawr ac yn gwylio ffilm drwy gyfrwng y Gymraeg,
a bod nhw'n trafod, o'n i'n gwrando yn nhw wrth gerdded allan ac yn dweud bod nhw wedi mwynhau a bod nhw ddim dydden nhw erioed wedi bod yn blaen a hyn a llall. Ond oedd y ffaith, dyna'n union ydy swyddogaeth ffilm, sef annog trafodaeth. Ac yn hynny o beth, dwi'n meddwl bod o wedi llwyddo'n rhyfeddol. Di Blyn yn mynd i orfod paratoi ar gyfer ton o ymwelwyr. Mae fy chwaer yn gobeithio. Ti'n meddwl newn nhw hefyd sbectol, lle ti'n lli gwisgo nhw, a mae hwnna'n troi yr is-deitlau i ffwrdd, as chi'n siarad yr iaith yna. Ie. Ond nes i anwybyddu'r is-deitlau, ond oedd e just fel, o'n i'n ymwybodol Wel, bod nhw yna ar y dechrau, ti'n bod? So. Ydy, oedd o'n cymryd chydig bach i ti ddysgu dy hun neud oedd. Ydy, ie. A chwarae teg da, bron mewn Cennard, nath mam fi gynhyrchu hwnnw, wedi bod yn bendant iawn o'r dechrau, bod dim yn saethu gefn wrth gefn, achos yn aml iawn efo pethau fel hyn, maen nhw'n saethu fersiwn Gymraeg, fersiwn Saesneg, ac oedd hi yn bendant iawn, doedd hi ddim yn mynd i wneud hynna, achos mae pobl yn gallu ista mewn cinema a gwylio ffilm Gymraeg a darllen yr is-deitla, a di o ddim yn amharu ar un mwynhad nhw neu dealltwriaeth yna'r ffilm. Felly, chwarae teg, mae hwnna'n benderfyniad dewr i wneud, dydy? Mae wedi bod yn genhadaeth. Mae wedi bod yn genhadaeth gyn Branwen ers blynyddoedd, a dwi'n gwybod pa mor benderfynol mae wedi bod ynglyn â'r egwyddor yna. A mae'n hollol iawn. Lle mae rhywun yn trafod yn herma cyllid cynnyrchiadau a falle. Dwi yn bersonol ddim yn credu yn yr oes sydd ohoni bod na gyfiawnhad dros gael cynnyrchiadau gefn wrth gefn pan dyddi yma mae pawb yn derbyn is-deitla a mae pawb yn derbyn bod yna gynnyrchiadau o wledydd eraill ac y diwylliannau eraill a dros o neb malio dim. Felly mae yn agwedd hen ffasiwn iawn i ddeud bod rhaid cael. Amen. Ie, so da iawn, Effi o blaen. Da iawn, Effi o blaen. Ie. Wan, da ni cael hanes China, please, Manon. Cyn i ni wedi holi am lyfrau. Dwi'n yn gwybod pam bo chdi'n China. Wbath i wneud efo llyfrau. Oedd o'n beth i wneud efo llyfrau. Nes i fynd i Beijing, oedd ffair lyfrau rhyngwladol Beijing yn digwydd trawn yna, ond o'n i mewn cynhadledd gwahanol awduron o wahanol wledydd yn dod at ei gilydd i drafod rhannu llenyddiaeth rhwng gwledydd. A wedyn, oedd yna ti hanner yr amser, a wedyn o'n i'n lansio llyfr glas nebo yn Chinese. Oedd yn bonkers ac yn hyfryd. Ac, oedd just profiad hollol anhygoel. Hollol hyfryd, lle mor ddiwylliedig. A dwi rioed i bod i wlad o blaen lle ti'n clywed gymaint o chwerthin. Mae o'n nodedig, da. Ti'n mynd i fwyty a mae pawb o gwmpas y bwrdd yn chwerthin. Oedd yr mwyafrif llethol o bobl yn ein gwarfod ddim yn siarad Saesneg. A dwi ddim yn siarad Chinese, falle oedden ni'n siarad trwy Google Translate. A rywsyd oedden ni'n gallu chwerthin efo'n gilydd a neud jocs a tynnu coes. Mae'n ffordd ti'n meddwl sy'n... Dwi wastad yn meddwl bod yr hiwmor yna'n Brydeinig iawn. Dio ddim, na ddi. Oedd o'n wych. A wedyn, lansio llyfr glas nebo yn brofiad anhygoel. Ges i amser gwych. Diolch yn fawr i gefnogaeth cyfnewid fel ein Cymru. Ac i'r lleill nath dalu amdana fi fynd yna wasg. Oedd o'n bril. Wyt ti'n gallu deud teitl llyfr glas nebo yn Chinese gwan? Na. Na. Sorry. Nes i grio loads. Achos oedden nhw wedi trefnu yn y lansiad bod na blant yn adrodd darna llyfr glas nebo yn Chinese. Ac oedden nhw wedi dod o bell ar y tren ac oedden nhw wedi gwisgo fyny a oedden nhw lot o'n nhw wedi gwneud cardiau i fi a wedi gwneud lluniau i fi a oedd o just yn anhygoel. Nes i grio eitha lot. Nes i grio gadael hefyd. Ti fod i chwerthin Manon? Chwerthin hefyd. A'r bwyd, da. Oh my god. Bwyd gorau dwi wedi cael.
Ond ti'n gwybod i ddod yn ôl beth ydych chi ddweud ynglyn â yr diffyg iaith oedd yn gyffredin. Mae hwnna mor ddifyr dydi, achos mae'n amlwg bod yna gyfeillgarwch wedi cael ei greu a bod yr sefyllfa yna neu llai Google Translate, ond hefyd bod rhywun yn gallu creu cyfeillgarwch heb iaith. Os di hynna'n neud sens? Yndi. Ond a lot o'n efo... Ti'n dod i'n nabod pobl, a ti'n mynd siŵr beth i hiwmor nhw, ac unwaith ti'n cracio'r joc gyntaf na, ti'n gwybod bod chdi'n oce. A dwi'n meddwl fel na o fi. Ond be oedd yn ddifyr hefyd yn y gynhadledd ar ddechrau'r gyfnod o'n i yna, cyfarfod awduron ar draws y byd, fan'na foi anwyl ofnadwy a Chile, yna Frances yna, a boi mor hyfryd o Rwsia. Ac oedden ni'n siarad ynglyn â'n llyfrau, bob a'n teuluoedd a bob dim. O'n i ar boi ma o Rwsia, oedd yn ffoi reit oedrannus a di sgwennu lot o lyfrau ffeithiol. A nathon ni ryw glicio, oedden ni'n siarad am y ffilms a falle oedden ni wedi gweld a nath o ddweud, os o'n i wrth modd yn gwahodd chdi i Rwsia i ddod i hyrwyddo dy lyfr yn fanna. Ond sa chdi'm yn cael dod nesach. A swn i'm yn cael dod i dwlad dim yn siŵr nesaf. Ac oedd o mor rhyfedd, achos mae'r sefyllfa wleidyddol yna mor effernol o gymlath. A nes i sylweddoli, da ni'r un fath, ond mae yna gymaint o rwystra hefyd, da. Dwi di bod Rwsia, nes i wirioni fe'r lle ar bobl. Nid y llywodraeth ydy'r bobl na ci. Na ci. Na, a mae hynny'n wir iawn am China. O, da iawn. Na, o'n gret. Oedd o'n gret. Ti just gwenu, dwyt? Dwi yn. A ti dal mewn cysylltiad. Mae'n rhyfedd hefyd, achos mae'r we, maen nhw'n cyfyngu ar beth chi'n gallu mynd yn fo ar we. Lle o'n i di downloadio rhyw VPN cyn mynd, fel bod fi'n gallu cael WhatsApp a ffonio'r teulu a falle. Ond mae hwnna'n rhyfedd hefyd, faint o ti'n dibynnu ar WhatsApp a Instagram a hyn a llall, a wedyn oedden ni'n trio swapio manylion cyswllt ac a fel, wel, sgynnych chi'n WhatsApp, da chi ddim ar Instagram, so mae hyn yn mynd i weithio. So, a ti'n meddwl am bethau fel yna, gwyd? Sgynny nhw'n Instagram o gwbl, nag oes? Na. Na. Os dwi'n fel line, efe? Line? Mae gen nhw WeChat, sydd fel WhatsApp. Mae gen i WeChat wan hefyd. Ond na, mae pethau fel yna yn... Mae nhw'n wahaniaethau mwy na ti'n meddwl maen nhw'n mynd i fod. A hefyd, mae bob llyfr sy'n cael ei cyhoeddi yn China yn gorau mynd trwy sensor. Waw. Ydy? Ydyn nhw'n newid neu jyst yn gwahar os dyn nhw ddim yn licio? Chydig bach o'r ddau, dwi'n meddwl. Ia, lle ti'n gwybod beth sydd wedi digwydd i? Na, ond o'n i'n gwrando yn astyd ar be oedd pobl yn dweud am llyfr Glas Nebog. Oce, mae'r busennau i mewn. Mae'r busennau i mewn. Achos na ddim yn gwybod na. Ond be oedd yn ddiddorol am hynna oedd bron pawb. O'n i'n codi'r peth yn aml, achos o'n i'n misio teimlo fatha just Brit sy'n dod i fewn a dweud, mae llywodraeth chi bach yn wir, beth yw'r trefn o'n i. Ond o'n trio siarad am y peth mewn ffordd sy'n ofalus ac yn barchus. Ac oedd pawb, o'n i'n dweud, felly faint maen nhw'n sensro yna chi? Ac oedd rhai yn dweud, na, dyn nhw'n sensro'n llyfrau ni o gwbl. Rhai yn dweud, maen nhw'n sensro pethau sydd efo gormod o ryw, neu trais, neu pethau gwleidyddol. A lot yn dweud, ddiw sense of fake news. Nes i glwad y term fake news. Lot fawr iawn yna. Bethau bod o bron yn, oedd hwnna'n odd. Oedden nhw hefo rhywun o ddealltwriaeth o Gymru? Na. Nes i gorfod un boi oedd wedi clywed am Gareth Bale. A dyna'r unig gysylltiad neu ddealltwriaeth o Gymru. Felly, oedden nhw yn cael sioc pan oedd ti'n sôn am yn amlwg dy gefndir. Wel, oedd y rhai oedd wedi darllen y llyfr ac o'n lot o'n nhw wedi chwarae teg. Oedden nhw'n, chos,
mae'n sôn lot yma Cymraeg a llenyddiaeth Cymraeg yn ni. Lle oedden nhw'n gwybod, ond pobl oedd ddim yn gwybod gandir y llyfr. O'n i wastad yn neud y pwynt. Dych chi'n meddwl maen nhw'n dweud gorau Cymro oedd y cartra. A dwi'n ffeindio'n un yn mynd i fanna a fi di'r person mwyaf Cymraeg yn y byd. Dwi yn siarad am caceni cri a dreigia bob math o ryw lol. A wedyn o'n i'n dweud drosodd, bod I don't really identify with being British. Ac oedd hwnna, oedd gen nhw ddiddordeb mawr yn hynna. Yndi, yr argraff dwi wedi gael, awrach bod fi ddim yn iawn, ydy bod Llywodraeth Tsieina ddim yn gefnogol iawn i ddiwylliannau lleiafrifol o fewn. O fewn China, mae hynna yn wir. Dyn nhw ddim yn gefnogol iawn i ddiwylliant Prydeinig, chwaith yn i'n dweud. Felly oedden nhw'n eitha licio bo fi ddim, dwi'n meddwl. Ond ddech chi'n be arall yn rhyfedd ydy, ond neu fi sylweddoli, yn fan hyn, da ni bron yn automatic yn erbyn bob llywodraeth sy'n redag y gwlad yma. Mae o'n hobi cenedlaethol i fod yn sbio ar be mae'r llywodraeth yn neud a postio ar Facebook am be maen nhw'n neud yn wrong. A fanna, dwi'n meddwl fysa nhw'n cael neud o, ond hefyd dwi wir ddim yn meddwl bod nhw eisiau neud o, da. Na, mae'n meddylfryd lle, mae o lles pawb, dydy. Yndi. A mae hwnna yn culture shock mawr, achos o'n i'n dweud nhw, you know, we slack off our government all the time. Ac oedden nhw fel, really? Why? They're your government. And I'm like, oh god, mae'n un lot. Sgwrs fawr iawn. Daw, da ni di mynd yn... Ydy si bod nhw lot o bellus, do. Ie, podlediad am lyfrau. Ia, oce, Elen. Nawn ni ddechrau sôn am lyfrau. Mew ti di bod y ddarllen ys pe Wilson i chdi ddwytha, Aled? Oce. Fi'n mynd i sôn am 2 lyfr Saesneg i lyfr Cymraeg. So cyntaf fi'n mynd i sôn am yw llyfr nes i bigo lan yn ddilyn yn ddiweddar. The Boy from the Sea, gan Garrett Carr. Stori am... so jyst ar gorllewin Iwerddon lle mae dyn sy'n sgota yn darganfod babi ar y traeth. Ac wedyn mae'n codi'r babi fel un I hun, gyda'i fab I hun. A jyst hanes y teulu'n y gyd a sut mae bywyd ar gorllewin Iwerddon. Mae'n stori rili dda. Nes I wir fwynhau e. A nes I just gweld y llyfr yn siop yn dilyn a meddwl, hwnna'n swnio'n gret, The Boy from the Sea. Clawr, ffantastig. A mae just yn denu chi mewn fel stori. Mae just yn, oedd e'n rili dda. Nes I brynu fy draw fan hyn, achos fi'n gofio fi'n sôn bod dim lle yn fy mag ar y bryd. So, hwnna'r cynta. Yr ail yw wedyn, beth sy'n neis I fi yw bod fi'n mynd nôl a just darganfod hen lyfrau Cymraeg. So nes I prynu Cyw Hael gan Twmia. Okay, iawn. Fi'n clywed chi wedi mynd. Da ni nôl yn blaena. A beth sy'n neis, nes I weld y clawr, sy'n meddwl os mae hwn yn clawr newydd, neu hen clawr, achos fi'n bod hwn yw'r... Hwna dyn ni'n gwreiddiol. Ie. A mae'r clawr, nes I just gweld y clawr, a ni ddim yn gwybod dim byd am y llyfr, a ni'n meddwl mae rhaid I prynu hwnna. Iwan Bala, de? Ie. Iwan Bala, ie. Ie. Nes I fwynhau y llyfr yn fawr iawn. Yr unig peth am y llyfr yma yw, mae Dewi Prysor yn gweud ar clawr, un o nofelau Cymraeg pwysicaf o'r 19th ganrif. Biti mawr I fi bod fi ddim yn darllen pan dath allan. As fi'n siŵr oedd jyst yn chwal o awyr iach gyda'r iaith a pob dim. A erbyn hyn ti jyst yn gwybod bod llyfrau Cymraeg gallu bod fel hyn. Ti'n gwybod, mae hwn sydd wedi torri'r tir I gael yr iaith yma, bod ni gallu just derbyn mewn ffordd. So hwnna ddyn ni'n siom I fi bod fi ddim yn darllen yn y cyfnod yna, a ti methu wir gwerthfawrogi pa mor chwilradol oedd y llyfr yma fi'n cymryd ar y pryd.
Ie, dwi'n iawn o ran. Ti'n iawn. Bendant. Bendant. Mae Twm Iesh, dwi'n meddwl, yn un o'r awduron sydd falle ddim yn cael digon o gydnabyddiaeth neu o barch yng Nghymru. So neis Yndi. casglu newydd gen yma bysa? Sa. Oedd hwnna rhywbeth o'n i'n mynd i gofyn, ti'n bod, dydyn wneud lot fwy, achos nes i ddim, fi heb googlo eto. O gen ti ciw dol Cyw wedyn. dol. A wedyn nath o'i sgwennu teledu wedyn do? Wel, mae'n sgwennu lot o sioia i bar y caws a falle do. O do. Mae wedi gwneud lot fawr o stwff yn enw bar y caws. Y stwff da iawn hefyd. Ond da ni eisiau llyfr, iawn? Ti'n Ie. gwrando? Ti'n meddwl bod o'n eilio gwrando? hwnna. Eilio hwnna. A wedyn y trydydd llyfr, dim mor hapus bod fi wedi darllen hwn. Fi'n credu Sian bydde ti'n hoffi hwn. Nuclear War, y senario, gan Anne Jacobson. Mae'n... Mae'n bach. Sa'n ma beth i ddweud am y llyfr hyn. So, mae wedi seilio ar be bydd yn digwydd os bydde Gogledd Corea yn ymosod ar un daleithau heddiw. A dim ond mae'n dechrau o fewn 15 eiliad, maen nhw'n gwybod bod na roced wedi gadael Gogledd Corea. A mae jyst yn cyfru lawr. Oh my Ti'n god. bod, 30 eiliad, munud a hanner, 2 funed. Mae llyfr yn ofnadwy. Mae'n erchyll. Mae'n just yn... Nes i llefen mewn hwn cwpl o weithiau. Nes i darllen mewn diwrnod, 300 i darllen mewn diwrnod, a ni jyst yn gript. Peidiwch darllen y llyfr yma. Peidiwch, please. Cym y bwriadu Iawn. wneud. Newch chi ddim gysgu. Mae'n ffantastig. Faint mae'n cymryd i'r beth yw'r taflegru neu fe yna gyrraedd Mae yn ôl just yn... daleithio? Mae'r hanner cynta, y 24 munud cynta. Oh my god. A wedyn mynd mewn i, ti'n modd, the next and final 24 minutes. A wedyn mynd, ti'n modd, y 24 mis nesaf wedyn mynd. Oh my A god. ti'n modd, mae dy... Wel, llywydd Trump, dy fy 6 munud i ni penderfyniad os mae'n mynd i lansio nôl y beidio. A os mae hwn yn, ti'n modd, yn debygol o fod yn beth cywir yn y beidio. A ti'n modd, mae yna... Ti'n modd, yn egluro yn y llyfr yma, mae yna... Weithiau, mae'r system yn corrupt, a mae rhywbeth yn digwydd, a mae'r data yn ffug, a mae rhaid nhw wneud y penderfyniad yna, os maen nhw'n gweithio'r llywydd, ond mae'n erchyll o lyfr. Mae just yn... Ond mae wedi cael ei sgwennu mewn ffordd, mae just yn denu ti mewn, ti'n twmlo bod ti yn y peth yma. Mae'n ffantastig. Mae'n ofnadwy, ond yn ffantastig. Odi, mae'n ofnadwy mewn ffordd, ti'n modd, ti'n methu credu bod ti'n darllen hwn. A digwydd fod, o'n i ffwrdd, o'n i yn dyfnaint, a o'n i yn fflat yn edrych dros y môr. A ti'n modd, o'n i'n edrych dros y môr, a darllen hwn yn meddwl, all hwn fynd o fewn yr awr nesaf, ti'n modd? Popeth. Mae just yn, ti just methu credu fe. Ti'n methu credu'r ffeithiau mewn y llyfr yma. Mae gyd wedi seilio ar pethau sydd wedi cael ei, ti'n modd, beth ti'n gael nhw, y classified documents, ti'n modd, sy'n unclassified a gyd o hwnna. Mae just yn chwalu eich ben chi. Ydy e newid gael ei gyhoeddi? Credu mynd 2 flynedd yn ôl, dwi'n meddwl. Mae'n... Ta, di chwilio. 2024. Iw. A beth di cefndir yr awdur? Ydy o'n foi milwrol neu newyddiadurwr neu... Menu. Ie. Alt, bo fi'n cymryd ma dyn Ie. sydd wedi sgwennu fo de. Ie, fi ddim yn gwybod beth yw hanes i. Nes i... Mae'n gwydle, so mae hi'n... Credu mae hi jyst yn ymchwilydd, ti'n modd? Mae hi'n Ia. Pulitzer Prize finalist, New York Times best-selling author of Area 51, Operation Paperclip, Surprise, Kill, Vanish and Others. So, ti'n modd, mae hi'n...
Ie, mae'n ddim yn wybodol o'r pwnc. Gwneud lot o ymchwil am just na anhygoel. Mae'n wir yn Clywed chwarae. chdi'n siarad amdano fo'n eitha traumatic. Ie. Wir, os chi moyn cysgu, newch chi ddim cysgu ar ôl darllen llyfr yma. Ond dwi eisiau darllen yma. Na i ddod efo Eisteddfod os ti moyn e, ond mae fel dydyn nhw cael ei Fyth ar cloi i Eisteddfod. ffwrdd, ti'n modd. Ie, so dyna fy llyfrau a oedd yr un ola yna yn rhywbeth na i byth anghofio, dwi'n meddwl. Waw. Right. Just o'r chwerthin yn China i Aled yn ocê. Rhyfen. Follow that, Bethan Gwanas. Dwi'n ti'n rhywbeth sgafnach i ni? Oes. Reit. Na i ddechrau efo'r Saesneg i ddechrau. A i drwyddo nhw sydyn. Dwi'n fan o Kate Atkinson. A nes i wrando ar nofel o'r enw Shrines of Gaiety. Sy'n hollol wahanol i'r llyfrau eraill i. Mae di seilio'r fywyd go iawn dynes oedd yn cadw clybia nos yn Llundain yn 90au'r ganrif ddwytha. Pam roedden nhw'n gwneud yr flapping, beth yn galw nhw? Flapping, ac i. Flappers. Flappers, ie, rhywbeth ar yllu. Sorry? Adeg yr i geiriau... Flappers. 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 David. David. ERS. Reit, sorry. Ie. Okay. Reit, mae yna gymaint o gymeriadau yn y llyfr yma, ti wir yn gorfod canolbwyntio. Ac ar y dechrau nes i'n agos iawn at bwysau eject. Ac ar ôl sbio wedyn ar Amazon a Goodreads, ond y lot o bobl wedi rhoi fyny. Cos mae yna gymaint o gymeriadau. Ond nes i ddal ati achos, hei, Kate di. Ac eis i machu de. A nes i wirioneddol fwynhau, achos o'n eisiau gwybod be oedd hanes y cymeriadau mae gyd yn pen draw. Felly, llyfr difyr, ond mae eisiau mynedd o fo. Okay? Wedyn, o'n i'n meddwl, dwi wedi ffeindio y llyfr perffaith i mi. Gwrando ar hwn hefyd. Gwrandwch ar y teitl. The Little French Village of Book Lovers. Swnio'n ddelfrydol i fi. The Little French Village of Book Lovers gan Nina George. Ond yn anffodus, o'r llais y ddynas oedd yn ddarllen o. Fod yn onest, mae'r teitl bach yn twych. Lle bod o, dyle bo fi di, achos dwi'n cofio'r tro cyntaf mi wrando'r beirdd yn darllen i cerddi yn Saesneg. Ond nhw'n darllen o'n holl o wahanol i ni yng Nghymru yn dyn. Dwi'n methu dynwared a dwi'n just methu... Dych chi'n gallu dynwared y ffordd mae'n wneud o? Dwi'n mynd i drio rwan. Na. Ond mae yna bwyslais. Yn ei recordio. Oes, mae yna bwyslais mwyaf odd. Ac oedd yna'r yma di roi y pwyslais mewn llefydd mwyaf stupid. Wedyn o'n i methu ddiodda fa, ac oedd o'n nôl i'r llyfrgell yr un diwrnod. Oedden ni'n mynd i'n gwrando nhw'n. Ond wedyn nes i at lyfr print dyn, a dwi'n gwybod bod Sian di darllen hwn. Dwi'n cofio pryd, chwaith. Drive your plow over the bones of the dead. Blynyddoedd yno. Chdi well teitl. Ia. Mae'n fwy afal yn hynna, does? Oes. Diolch cweit yr yfal niwclear, ond mae o'n... Cyfeithiad o nofel bwyleg gan Olga Takarczuk, dwi'n meddwl. A iasgo, mae hon yn mynd i aros yn y cod, Fatha dy un ti fan o analed. Mae'r prif gymeriad yn ddynes eccentric yn ei 60au. Pam bod Sian a fi licio hon? Mae ddynes eccentric yn ei 60au sy'n byw'n bell y bob man, mae dim bod ambell gymydog, a mae'n edrych ar ôl tai haf drwy'r geia, a maen nhw'n cael geia caled. Wedyn pan mae'n aelodau clwb hela yn marw fesul un, mae hi'n dod ar ran o'r ymchwiliad, a mae'n teuru, mae anifeiliad sy'n ei lladd nhw, am mynd i bod nhw eisiau dial. Am bod nhw wedi bod yn gas anifeiliad, mae'r anifeiliad yn talu nôl. Felly mae'n bonkers, mae'n ddifyr. Ges i'n o'n bol o'r darna hir am ystroleg, o'n i just yn speed readio dros heini. Ac o'n i ar frys i ddarllen am bod fi eisiau mynd yn ôl i'r llwrgell. Ond, waw, llyfr difyr. Felly, os da chi licio rhyw bethau quirky, sy'n ti'n dweud, Sian? Ydy, mae'n quirky. Mae quirky, o. Dwi'n trio cofio enw'r was, cos mae o'n un o'r hynny sydd efo cloriau glas a just y sgwennu, ynddi?
O'n i'n meddwl na coch oedd o. O ie, fyrach y O. glas oedd o. Dwi'n mynd sbio ar Gloria. Rhan, yn sydyn, cwpl o'r ei Cymraeg. Llyfr mawr, 520, Cader Idris ar artistiaid gan Andrew Green. O, mae'n hyfryd y lyfr. Mae o'n fo'r llyfrgell gendi, lle mae di ffindio llwyth o lyniau o Cader Idris, sy'n mynd nôl i Richard Wilson ei debyg yn 1765, i rai hyd at 30 mlynedd yn ôl. A mae'n o lyniau yna, o'n i'n meddwl bod fi wedi gweld bob un llun o Cader Idris o'na. Na. Wir ydi mwynhau sbio nhw, a mae'r testyn mae o di sgwennu'n ddifyr hefyd, lle mae werth bob ceiniog. Okay? Presandolig i rwy'n, 520, lyflu. A wedyn dwi wedi darllen Cama Bach gan Luned Aaron. Os o rwy'n arall i darllen hon? Do, dwi ddall na. Na, dwi heb. Sôn amdano fan o. Dwi'n Mae'r Colli'r Plot yna. Do. yn gofio. Dwi'n anghofio bod dwi wedi ddarllen erbyn i siarad efo chi. Wel, dwi wedi darllen o fyd. A mae'r clawr yn hyfryd, yn difyr hogan fach a'n sgidiau mawr. A Luned nath wneud y clawr ynda. Mae'n hyfryd. Mae Yndi. hwnna'n glawr bendigedig. Ond o'n i wedi drysu braidd i ddechrau, cos o'n i'n meddwl bod o'n fwy o gasgliad o straeon byrion na nofal, ond fel ti'n mynd yn dyflaen, ti'n gweld bod y cymeriadau gyd yn gorgyffwrdd, fatha tren bwled ola Nineveh gan Daniel Davies, de. O'na, o ti'n cwarfod cymeriad yn un stori, o ti'n cwarfod eto mewn stori ell, doedd. Beth braf iawn oedd yna, ni'n teimlo fyd yn y stori, bod chdi'n gybron yn cael bod y dre ei hun yn gymeriad. T'mod? A mae di sgwennu'n gynnwyl a sensitif. O'n i'n gorau mynd nôl weithiau i gofio, hang on, lle dwi wedi gweld hwn o blaen. Wedyn yr eraill fel, ha, dwi'n gwybod bod mynd i weld hwn eto. A wedyn, y darn o'n i wirioneddol ydi mwynhau, oedd prif gymeriad ydy'r crochennydd yma serial haf, ti'n dechrau fai ac yn gorffan efo. A'r darn sydd wedi aros yn ynghofi, ac yna densiwn yn efo. Mae'r crochenwaith yma, mae wedi gweithio'n galed drostyn nhw o gwmpas ei thŷ hi, a mae yna ffrind wedi gweld ei efo rhyw blant bachan y stywallt. Wedyn mae yna gymeriadau difyr eraill, lla dyna sy'n cael ei thalino serial ast. Wedyn ti'n gweld mewn stori eraill pan bod hi'n ein ast. A mae yna ddau frawd o fel pacas, nes i fwynhau'r stori yna. A nes i ddim gweld hwnna'n dod. Da iawn, Luned. Ond dwi'n meddwl bod hi'n gyfrol i'w darllen yn araf ac yn ofalus, ac o'r oll mewn un darlleniad. Cos os wyt ti'n neud 10 munud bob nos, ti'n anghofio. Mae reit farddonol, dydy. Dwi'n meddwl bod i arddull llun hyfryd. A bron, mae yna rhywbeth yna fo. Dim bod o'r un fath, ond mae'n rhywbeth yn atgoffa fi o waith Aled Islwyn. Dw, Ia. meddwl yna. Do, nes i fwynhau y nofel yma fawr, achos ath i aros efo fi, ac o'n i rhywsyd ar y pryd tra ni'n darllen enni, mae'n ddifyr iawn, o'n eisiau cario ymlaen ac yn mwynhau yn fawr, ond mae di aros efo fi lot, a dwi wedi meddwl yn ôl lot am y gymeriadau yna. Sy'n nipyn o gamp yn di. Yndi. Dwi'n dal i, dwi'n dyn i gyd pan dwi'n meddwl am y plant bach man. Ia. Fflatio lyflu hi. Felly, dyna chi. Reit, da chi'n mynd i gael sioc wan. Cyfrol y farddoniaeth gyfreithion. Argo. Limrica? Nac. Miaw. Ceri ar Williams Parry wedi olygu gan Elis Dafydd. Cyhoeddiadau Baras. Mae'n lyfr hardd, mae'n glawr calad, a mae'n mor ddel. A mae di cynnwys cerddi ar Williams Parry, ond mae di sgwennu anferth o ragymadrodd. Ond fatha traethawd hir ar y dechrau. Sy'n dechrau bod geiriau gan Alan Llwyd. Ar Williams Parry yw myth mwyaf ein llen. Ni chlodforwyd yr un bardd o Gymro i'r un graddau ac y canmolwyd ef. Troes y ganmoliaeth yn orgamoliaeth, ac yn y pen draw anochel yn eilyn addoliaeth. Trafodwch. Waw. A be nes i ddefnyddio peth o'r rhagymadrodd yma efo'n ddysgwyr dau, ac ar ni sylwi bod y gair organmoliaeth yn edrych braidd yn rhwg.
Beth bynnag. Ti Ond roi mi wnes- pwyslo i sy'n lle ad, David. Dwi wrth y modd bod chdi'n trafod ar Williams Parry cael am llwyd efo nhw. A dyna be maen nhw'n dod yn nhw. O, dyna fi oedd hwnna. Dwi'n gwybod. Gwych, we. The giggles, dwi'n meddwl, Da o, dim iawn. hwnna. Digwyddodd ar fi meges seren wir. Ei, dwi'n mynd i destio chi wan, achos nes i wneud un o'r cerddi fan nhw fyd, sef marwolaeth. Oedd yn ofnadwy o anodd iddyn ni, ond o'n isio, oherwydd y cwpled ola, rwan. Ella bod Manon yn rhy ifanc, ella bod Aled wedi cael ei drwysto yn ei fath, ond dwi'n siŵr bod Dafydd a Sian a fi wedi cael yr un math o addysg. Dwi'n casau pan mae bobl yn neud hyn, dwi'n mynd i gilydd yn meddwl, dwi'n gwybod byd, dwi'n Willis jacket o. Ydych chi'n gallu deitha i be sy'n dilyn marwolaeth nid yw'n marw? A byd i stawrwydd, nac da. Dych chi ddim, o dyna ddifur. Oce, cliw i chi, mae'n odli fe hwn. Megis y bu o'r dechrau felly y mae, marwolaeth nid yw'n marw. O, dych chi ddim? Mae'n gêm berig beth ans. Yndi. Na, ydi. Mae hwn yn gêm sy'n diolygu Aled yn neud lot o bwtio. Wel, hyn sydd wae sy'n dod. Marwolaeth nid yw'n marw. Hyn sydd wae. Dych chi licio mwy sleisi? O'n i'n mynd i ddweud, mis di feirniadu'r ddynas fach na, oedd Do. yn darllen y llyfr hyn. A mae modd oedd hi yn darllen y cynnwys. A rwan nes di ddarllen y darn yna, ac os gael ei nes di fwrdro ar Williams Parry. Do. Gydag arddeliad. Do, ond i jyst yn siomedig bod chi'n gwybod hyn sydd wae. Beth ti'n meddwl o sylwadau Alan Llwyd ar ôl mynd trwy'r cerddi? O, difyr. Ti'n Mae yna cytuno? drafod na, de. Difyr ofnadwy. Mae traethawd Elis Dafydd yn werth i ddarllen. Wir. Dwi'n mae'n mynd nôl pryd oedd hi. Pryd oedd ar Williams Parry fyw. Na dros gan mlynedd, does. Oedd bobl bren yn sentimental. Ond dwi licio stwff ar Williams Parry. Felly, sori Alan Llwyd. Eilyn addoliaeth. Na, mae na ddeunydd trafod ffantastig. Mae na ddeunydd raglen i chdi fanna, Manon. Diolch yn fawr. Oes. Dwi'n hoffi o. A rwan, dwi'n mynd i orffen fan efo llyfr sydd wedi chwalu mhen i racs. Un o'r pethau gorau dwi wedi darllen ers sicr misoedd os nad blynyddoedd. Fel yr hael gan Brenig Davies. Ydych chi wedi darllen o? Ti di dechrau. Na, Dwi wedi brynu o wrth ysgrifennu. Ie, fi wedi prynu fe fyd. Ie. O, oce. Ella fydd pawb yn gwrannu fath, ond dwi'n methu dall. Nath o chwas... Pam o'n i'n darllen o, o'n i bron yn crynu, o'n i'n meddwl, mae hwn yn dda. Ydw i'n gorfod ddeud? Orgamoliaeth. Wir, ond dwi'n cofio Brenig pan oedd o'n blentyn ysgol, si lawr i dde Cymru rhywbeth i roi gwobrau i bobl am rhywbeth reswm. Dwi'n mwyn cofio be na pam, ond oedd Brenig wedi sgwennu stori'n Saesneg, oedd o di ennill. Felly dwi wedi ysgwyd i law o. A dwi'n cofio darllen i stori o a meddwl, waw. Cos oedd o'n ifanc, ne? Ac o'n i'n drafod o fo Iwan Morgan, mab ffrindi mi, oedd Iwan yn arfer dysgu Saesneg iddo fo yn ysgol Bro Morgannwg. A pan oedd o'n blwyddyn 9, nath o ennill wobr BBC Young Writers Award yn blwyddyn 9. Ian McKellen yn ddarllen o ar y radio. A wedyn fo enillodd gor yn yr Urdd yn 2019 gan gyro, grandwch yr un, Megan Angharad Hunter a Caryl Bryn. Felly mae Brenig, de, mae'n wedi bod yn y cefndir ers talwm, a rwan, o'r diwedd, mae di sgwennu rhywbeth. Mae'r ffordd mae sgwennu, mae jyst yn llifo allan yno fo. A mae'r nofel mae fatha darn o gacan foethus, ddrwg, hyfryd sy'n cynnwys bob dim. O, dwi'n wedi gael ngheg gwan, cos mae gennau om gorganmol, dwi wedi gorganmol yn barod o. Caid y geg Bethan, ond wir, nath o jyst cymryd yn gwynti. Pam? Achos, be o'n i'n deimlad oedd, mae gen ti awduron sy'n dod unwaith mewn oes, does? A mae Brenig yn un o'r heini. Waw. I mi. Mae just... Mae mor
Mae'n ddoniol, mae'n fodern, mae'n ddeifio, mae'n ddwys, mae'n clyfar, mae'n annisgwyl, mae'n emosiynol, a mae jyst i sgwennu'n hyfryd. A dyna ni, wedi gorffen. Edrych ymlaen i ddarllen nhw. Na fi. Dwi wedi gorganmol wan do. Sori os dwi wedi gorganmol. Na, mae'n Chi'n disgwyl braf dwymo wan. wan. Ond nes i just... Ni ddim yn gwrando, ni si ty beth, so bydd ni wedi anghofio bydd ni darllen. Ond pan ti'n darllen beth fel o, ti isio canmol does? Mae eisiau camol. Oes, mae eisiau camol bobl. Dwi'n meddwl sef o licio gwybod bod wedi gwneud i Bethan Gwanas grynu. Dyna. Hwna ddipyn o ddeud, yndi. O, mae hwnna'n mynd i fod yr glawr i nofel nesaf fo. Orgamoliaeth. Be fydd enw'r bennod yma? A falle. Be ti wedi bod yn ddarllen Manon? Ti wedi bod i gamol? Yn gymhedrol? Gamol. Nath fy ynghyfraiths brynu mi i fynd i ddarllen Chawn in China. Mae'n wedi prynu llyfryn bach ydi o. Mae'r enw glywsoch chi hon. A mae'n dweud cyfres y fro 1, a dwi'n gwybod os oes yna cyfres y fro 2, ond bedio ydy detholiad o ffraethebau a straeon digri o ardal Bethesda. Ac wrth gwrs eisiau ysgol yn Bethesda, wedi argraffu 1976. A straeon bach, wel, dyn nhw'n straeon hyd yn oed, maen nhw just, y pethau bach digri mae pobl yn dweud a gwneud. Ac pan nes i gael o, ni'n meddwl, o ia, digon difyr. Ond hefyd dwi'n licio rhywbeth efo lluni'n storiol, lle. Dwi'n yn siŵr. Ond, mae o'n braf, a mae yna rhywbeth mor benodol Bethesda amdano fo. Oedd o wir yn atgoffa fi o bobl dwi'n nabod yn Bethesda a'r pethau gwirion, y straeon bach gwirion ti'n clywed. Hyfryd o beth. Felly diolch yn fawr Anna Hywel am hwnna. Glwswch chi hon. Gai ofyn pwy sgwennodd o? Neu olygodd o? Mae cyhoeddydd Cangen Dyffryn o fudiad adfer. Jyst yn dweud, Carem diolch. Na, dim yn dweud, dwi'n meddwl. Mae'n dweud yn sgwrsio efo gwahanol bobl, felly mae'n dweud ti'n cael stori rhyw berson penodol a bod nhw'n sgwrsio efo'r berson yma. Ond na, dwi'n meddwl bod o'n dweud yn gyd am... Ond mae rhywun di roed at ei gilydd oes? Oes, ond adfer mae rhaid. Neu rhywun swyl. Hon yw'r gyfrol gyntaf yng nghyfres Lyfrau Brod y Ffrynogwen, cyfres y fydd yn adlewyrchu amrywiol agweddau ar fywyd ein cymdogaeth. Gwelir cyhoeddi'r ail gyfrol yn y dyfodol agos. A dwi'n mynd i gweld ti, ond mi fyddai'n edrych amdani wan. Felly, mwynhau hwnna fawr. A wedyn y llall, dwi'n mynd i... Dwi'n mynd gwybod os dwi wedi sôn, nes i fynd i China, goflas nos yn ôl. A nes di roed y llyfr yna trwy Google Translate, a dyna pa mae pawb yn China chwerthu. Na fo. Hiwmor Bethesda. Oce. A dwi'n mynd i gyfadda hyn. Yndw. Yn y gynhadledd ma, o'na bethau i wneud bob dydd, ac wedyn ges i'r amserlen, a tua wsos cyn i fi fynd, nes i agor ddogfen ar ynghyfrifiadur efo'r amserlen, ac oedd na ddiwrnod cyfa o drafod gwaith ac a dylanwad yr awdur ma o China, ac o'n i'n gweld yna fo 10 munud o araith gyn Manon Steffan Ross ar ddylanwad gwaith boi ma. Da ni rhaid i glod amdano. So nes i fel, ydw i'n mynd i e-bostio nhw a dweud, dwi ddim wir yn gymwys. Na, dwi'n mynd i wneud yna. Na, dwi'n mynd i wingio i. Be nes i oedd prynu'r gyfrol yma a darllen i ar yr awyren ar y ffordd. A'i henw hi ydy Mr Ma and Son gyn yr awdur Lao Shi.
Ac be 'di o 'di hanes tad a mab o Beijing yn symud i Lundan yn y 20au. A mae o just, oh my gosh, mae o'n hyfryd iawn o beth. A mae o reit ysgafn, mae 'na stori garu yna, mae'n ddigri iawn. Ond mae 'na lot yno fo am rhagdybiaetha pobl Prydeinig am bobl China. A hiliaeth, ond rywsut mae o'n neud o mewn ffordd mor gynnil, mae o'n cyffwrdd chdi fwy. A wedyn dwi 'di dechrau darllen nofel arall gynno fo wedyn, ar ôl clywed pobl eraill yn sôn. Awdur arbennig iawn Lao Shi. Ac enwog iawn yn China. A dwi'n arbenigwr bellach. O'n i'n mynd i ddeud, sut dath y cyflwyniad? Oedd o'n iawn? Oedd. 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 Wel, oedd o'n eitha hawdd yn y diwedd, achos o'n i'n gallu sôn am, bod agwedda Prydeinig tuag at pobl nad ydyn nhw yn Prydeinig. A wedyn, oedd hwnna'n ysgogi rhyw sgwrs, lly da, so oedd o'n ffain. Ella bod fi wedi gwneud dim sens o gwbl, mae'n, pawb yn gwrtais, so. Sy'n neud yn y Gymraeg? Dyna neud yn da. A dyna fo gyda i. O, diolch yn fawr. Difyr, de. Be ti'n bod allan, Dafydd? Wel, nawn ni gychwyn hefo, yn y gorffennol dwi'n ymwybodol bod chi wedi bod yn trafod Lan Star a pawb wedi mwynhau. Ond nes i benderfynu mynd am y gwreiddiol, achos dwi'n meddwl, chdi Manon ddari ddeud bod chdi wedi darllen Lan Star a bod chdi ddim isio darllen y rŵm y fyf y siop, oherwydd bod chdi wedi cael gymaint o flas arno fo. Ac felly nes i benderfynu mynd yn groes i hynny, fel dwi fel arfer hefo chdi. Surprise, surprise. Nes i benderfynu diw, na weld, achos mae o restr fer llyfr flwyddyn dyri, eleni. Ac mae'n gyfrol sydd yn cymryd dipyn i ddod i mewn i ni. Mae rai i ddweud, nes i dechrau meddwl, lle da ni'n mynd yn fan hyn, achos mae'r stori yn eitha, mae'r sgwennu mor gynnil. Mae'r sgwennu yn ofalus iawn, a weithiau ni'n teimlo, mae'r arddull weithiau yn tynnu sylw ato fo'i hun, ond i esgob unwaith i ti ddod i mewn i'r rhediad, mae o yn y feilgar iawn, ond ti wir fwynhau o. A falle be na i rwan ydy, na i ddarllen Lan Star i weld sut mae'n cymharu gyda, achos mae'n debyg bod na ychydig o amrywiaethau rhwng y ddwy gyfrol. Felly fydd o'n ddifyr gweld, ond oedd o'n stori mor bwerus ynglyn ag yn y cymoedd a fel oedd y stori'n datblygu. O'n i ddim cweit yn siŵr tua 2 ran o 2 i mewn i'r nofel, ond o'n i'n meddwl bod y diweddglo falle yn simsanu, ond mae o mor bwerus. Ges i flas mawr arno fo, mae rhaid i fi ddweud. A dwi'n eitha edrych ymlaen i weld rwan sut mae'r fersiwn Gymraeg yn cymharu ac ydi o cyn gryfed ar gwreiddiol yma. Felly, eisiau wneud hwnna. Yr ail lyfr ydy The Natural History of Crime gan Patricia Wiltshire. So un o'ch chi wedi darllen hwn? Na fo. Cymraes ydy Patricia Wiltshire ac mae hi yn gwneud gwaith gyda'r heddlu i drio sicrhau bod torcyfraith fel arfer llofruddiaethau yn cael ei datrys. A mae'n gwneud hynny yn rhinwedd, mae'n defnyddio natur a mae'n defnyddio ei arbenigedd yn yr
byd natur i ganfod tystiolaeth. Ydy hi mewn dipyn oed o'n Dafydd? Yndi. Dwi wedi clywed ar Radio 4. A fi. Hyfryd de. Ddim ar Desert Island Discs. Dwi'n gwybod. Wel, O'na stori amdani hi'n cwarfod i gŵr a oedd o'n ddigri ofnadwy. Wel, ti'n gwybod, mae'n sôn am, beth sy'n glyfar am yr gyfrol yma ydy, mae'n sôn am wahanol achosion mae hi wedi bod yn gweithio anyn nhw hefo'r heddlu, ond hefyd mae wedi pipro y cyfan gyda i stori personol hi. A mae'n sôn am ei gŵr, a fel oedd, mae'n amlwg yn gymeriad a hanner, a mae gen i gyfrol sydd yn sôn am ei magwraeth i a'i bywyd i, sef Traces, chwarae'r eiriau'n amlwg hefo ei maes i. Ond mae'r llyfr yma de, dwi'n eitha mwynhau llyfr yn ymwneud gyda trosedd a thor cyfraith, ond mae'r agwedd yma o sut mae hi yn llwyddo i gael tystiolaeth allweddol yn achos y CPS a'r heddlu mwyn cael rhyw fath o ddrwg gweithredwyr i gyfraith. Mae o mor ddifyr. Ac glywys i, i fod yn onest efo chdi, glywys i ar raglen Garrett Pennant a Radio Cymru bore dydd Sadwrn oedd nhw'n canmol y gyfrol yma. A o'n i'n meddwl, wel, eisiau'n siop a o'n i'n meddwl, reit. Wel, wir i chi, mae'n anhygoel o gyfrol. A llai ddim canmol hon. Dwi newydd jecio, diolch i Google, a mae Professor Patricia Wiltshire wedi bod ar Desert Island Discs. Cos dwi'n cofio gwrando ar y rhaglen a meddwl, waw. Ie, wir i chdi. Fi oedd hi'n rhan o, da chi'n cofio'r ddwy ferch fach gafodd ei llyfryddio yn sôn. Fi oedd hi'n rhan o'r achos yna. Ond, ac yn naturiol, mae yna bennod go sylweddol yn trafod yr achos yna. Ond mae'r penodau eraill hefyd. Mae nhw mor afeilgar ac falle sgynna i ddim yr arbenigedd na'r wybodaeth yn y maes gwyddonol, ond dydy hynny ddim yn llesteirio rhywun yn rhag gallu gwerthfawrogi pa mor wych ydy'r gyfrol yma. Felly, os gewch chi gyfle, swn i'n bendant yn cymell chi i ddarllen The Natural History of Crime. Yr llyfr ola ydy yn naturiol. Ddaru ni golli Eigra yn ddiweddar. A fel rhywun oedd yn esbygwr mawr o'i gwaith i, ohoni hi fel cymeriad. Ac bod pawb yn sôn am un afon a mis o Fehefin a hyn a llall, eisiau chwilio yn rhyfedd iawn am bwyd i Tesco yn Gaernarfon. Ac wrth gerdded allan, mae yna fwr efo llyfrau. A be welis i, ond digon i'r diwrnod gyn Eigra. A dyma bigo fyny, a nes i agor o de, a yn rhyfedd iawn, mae di lofnodio. Wow. Dw. Felly, nes i anghofio fy nghorff a fy llefrith, ac eisiau a hwn adre fo fi'n lle. Anghofio talu nes di. Ond, ti'n gwybod be, mae dawn Eigra i greu cymeriadau. Gofod i sgwennu 1974, ond ti'n gallu gweld gwreiddiau mis o Fehefin yn wych yn hwn. Achos mae ei dawn i greu cymeriadau difyr. A yr ddeialog a fel mae yn portreadu parchusrwydd Cymdeithas Gymraeg, rhywfaint o aracrydd Cymdeithas Gymraeg. Mae o wir, ges i gymaint o flas ar hwn, a chwerthin mewn llefydd, a mae ei deilog, beth sydd yn braf ydy, mae yna gymaint o, nhw'n benodau cymharol fyr,
ond mae yna gymaint o ddeialog, mae o mor rhwydd i ddarllen. Weithiau mae'n darllen fel sgript. Felly, nath o godi dipyn o hiraeth i fi am Eigra, mae'n rhaid i ddweud, ond chwip o gyfro. Felly, 3 llyfr ges i blas mawr arnyn nhw y mis yma. A ti di mynd â ni nôl i blaenau, do? Do, ti'n gweld? Dach chi'n meddwl bod fi'n taflwyd hon at ei gilydd, boys? Mae'n o blaenau. Be ti wedi ddarllen, Sian? Dwi wedi penderfynu taclo'r llyfrau sgynnau'n tu heb i darllen. Nes i wneud swn i'n gallu just eistedd am 3-4 blynedd yn darllen pethau sydd dwi wedi brynu. A'r cyntaf nes i afon efo ran cwilydd, cos o'n i wedi gofyn amdano fo fatha presant dolyg neu 5 blwydd, oedd Cymru Fydd, William Owen Roberts, Garn. So rhywun wedi ddarllen o? Na. Ia. Dwi'n yn dall pan bod na cilliad o drafod i bod anna fo ddigwydd, cos mae yna gymaint o bethau i drafod, neu falle mae fi sy'n wedi gweld trafodaeth. Ond hyd yn oed sbio ar y we, adolygiadau am brin. Fath ysach chi ddyfalu o diosod yn y dyfodol cyfnod 2090 i, sut wyt ti'n dweud, 2-1-dim. Ydy o han fwyaf, a mae yna bwt o epilog hefyd. A'r sefyllfa fras ydy, mae yna ryfel di bod rhwng Cymru a Lloegr yn 2049, a Cymru sydd wedi ennill. Mae Lloegr di chwalu ddarna bach. Mae'r bobl oedd yn o blaid England and Wales wedi cael ei hel i fyw ar y gorora mewn sefyllfa ddrwg iawn. A mae rheini ti'n gwarfod gynta, a maen nhw'n siarad Saesneg. A ta mae y Gymru a'r Gymru Gymraeg yn gyfoethog, mae newid hinsawdd a bob peth, so mae gen Cymru ddŵr. A mae yna gymhariaeth efo Israel a Palestina ddigwydd. Mae di wirioneddol nychryn ni pa mor anodd oedd i mi gael ymhen rownd mae'r Cymru Cymraeg oedd yn gormesu. Neu felly wyt ti'n meddwl, oedd o just yn Clyfar. chwalu mhen i de, wyt ti'n cwarfod yr rhai sydd yn yr gwersylloedd mae'r y gorora sydd wedi cael ei hel o Gymru am bod nhw ddim o blaid Cymru annibynnol. Ddyla bod fi gallu gwneud y flip na, ond cael ei hir de. Ia. Ysi, dydy o mor syml a hynna fel ti'n mynd trwy'r nofel. Ti'n gweld ydy pethau ddim cweit mor ddu a gwyn a gwdis a badis, de. Ond oedd, a dwi wirioneddol di mynd, ti'n gorfod canolbwyntio. Mae yna lot o bobl a rai anyn nhw jyst yn ymddangos am chydig. A mae yna AI a robots o fyd aled. Mae hyn i'r rhan ono fo. Pryd gyhoeddwyd y nofel yma, dwa? Dim ond trwy 2 blynedd yn ôl, ia. O, ia, etch. Ia. Dim di bod ar y silffi, mae yna hi di bod ar y silffi lot i'r achbus. Pam dwi'n methu weld o. Ia, dwi'n siŵr mae rhyw... Da ffeindio fo. A dwi'n iawn i feddwl, Sian. O, 2022, sori. Mae'r print yn eitha man. Yndi, mae lwmp o nofel, mae 400 a mhell dros 400, a fatha ti'n dweud, print man iawn, so dwi'n siŵr bod ti'n cyfri geiriau. Ond mae un o'r llyfrau yma sy'n licio drafod mewn criw o bobl sydd wedi darllen i fan, neu dwi eisiau let's notes neu rhywbeth, i dos o'n i fod yn angydweld efo nhw'n deud. Ond ia, os di ar eich silff chi, mae llyfrau Wil Garn yn teddu ista'r silffod ydyn. Nes i'n darllen y pla tan adeg Covid. Am bod nhw'n lwmpia, dwi'n meddwl de. Os di ar eich silff chi. Pwy di'r gyhoeddwyr yr un newydd? O'r 4 gwynt. Oce. Dwi'n meddwl bod fi wedi clywed amdano fo, sti. Gen o glawr melyn, dwi wedi weld o. Gen o glawr melyn. Na fo'r clawr. Una ddim helpu bobl sy'n gwrando, ond mae o helpu Bethan. Yn glawr, Dael. Mae glawr neis. A mae'r flap yma'n...
y llun yn rhydd rwsut, da chi'n gallu. Dwi'n cofio sbio ar y ffont, maint y ffont yma, wedyn darllen hwn. Dwi wedi mynd i hen i ddarllen sgrifen yma. So Na, fach. ma. Ti'n digon Ond amser ar ond ôl. os efo ddim o'r fan. Mae gas gan ei feddwl pa mor drwchus efo de. Ac eto dwi ti'n meddwl, wel dwi ddim, wrach sa Bethan, bo isio golygu a torri a cwtogi. Ddim llawar. Bethan sydd i wella. Ond na, Ia. ti'n gallu deud dwyt llyfr fysa ti'n torri, Na, a nes ti'n teimlo hynny o gwbl? beth sy'n teimlo hynny, na ddo. O, na fo. Bod gen ti ddisgrifiadau, fatha wythnos yng Nghymru fydd chydig bach, o ti'n teimlo weithiau rhyw dinc o'r arddull yna o esbonio bod pa sydd dillad o gyn bobl yn y flwyddyn yna a sut walia, ond oedd o'n o'n gweithio, nes i wir fwynhau. A tair nofel Saesneg, o un o'n nhw, dwi jyst eisiau gofyn os oes rhywun wedi darllen i'r con bod nhw'n gallu ymhreswadio fi. Nes i'n cael llawer o flas a nid yr gwir. Ond mae di ennill y Booker yn ôl yn 1984. Hotel du Lac, Anita Bruckner. Do. Nes ti fwynhau? Dwi'n cofio achos mae'n gymaint ers mi ddarllen o. Ie. Ond dwi'n cofio o'n i licio Anita Bruckner, dwi'n meddwl. Ie, o'n i'n meddwl bod fi, Dwi'n cofio. ond ges i ddim blas ar hon. Nes i darllen i, cos o'n i di mynd i ffwr am cwpl o ddyddiau ac o'n i jyst i mynd yn 2 nofel dena fo fi. Mae'n rhaid yn y reswm bod wedi ennill y Booker. Mae rai byna. O ti'n mynd y mwd iawn. O'n i'n mynd y mwd, oedd y cymeriadau'n mynd ar y nerfs i ac o'n i casau'r penderfyniad na ffyn y diwedd. Dwi'n teimlo fatha, ti'n mae'r bobl yma sy'n eistedd fo byrddau ac sgwennu rhywbeth a persuade me otherwise. Sut oes rhywun isio gysylltu fo ni a deitha fi bam ddylwn i licio Hotel du Lac. Y llall nofel Val McDermott, o'n i ar ganol darllen i Pydystir ar ddanosfa heddwch. O, beth hyn. Skeleton Road. Nes i fwynhau. Mae'n stori detective gret. Nes i ddyfalu just cyn y diwedd i gwir pwy oedd di lladd y bobl. Ond oedd o reit agos y diwedd lle doedd am y wir. A hefyd, mae'r rhyfal oedd yn y cyn Iwgoslafia, yn wedi Croeso yn rhan mawr o gefndir y nofel. Caredin ar Rhydychen a y gwledydd oedd yn Iwgoslafia ydy'r cefndir. Mae wedi codi cwilydd a neu cylliad, dwi'n wybod am be ddigwyddodd yna i fel bod o'n gymharol ddiweddar, dydy. Cos dwi wedi bod yn Croeso, wel, chydig blynyddoedd yn ôl, a bobl dweud the war hyn, the war llall. Ac ar da Connor ni teimlo, ddyla bod fi'n gwybod mwy am be ddigwyddodd i'ch glach chi, de. Hwna, a'r trydydd, hefyd, mae hon yn nofel efo erchylltera tu ôl iddi. Small Things Like These gan Claire Keegan. Ar ni'n neud hwnna yn y criw darllen, grŵp darllen. O bobl yn mwynhau hi? Oedd nhw gyd i mwynhau fwy na fi, dwi'n meddwl. Mae'n O, ma'r fyr ffilm- nofelig. Mae'r boina fo llygu glas, y gwyddel fo llygu glas, mae dyn ni'n ffilm. Mae wedi cael ei wneud y ffilm, yndi? Boi Peaky Blinders, beth yno? Cillian Murphy, efe? Hwna. Mae Cillian Murphy yn y ffilm yna fo. A dwi'n cofio'r ffilm o'n chweith. So mae gynnil ac yn ddim yn ar y deg, ond yn gynnil iawn rwsut, dim ond, ysdi ti'n meddwl, stori am ddyn glo a'i deulu yn Werddon yn yr 80au. Ond mae wedi cael ei chyflwyno i This story is dedicated to the women and children who suffered time in Ireland's mother and baby homes on Magdalen laundries. Dwi'n cofio'r ffilm o'n. Ti'n cofio'r ffilm hwn? Cofio'r ffilm o'n.
O, nes i eitha mwynhau'r llyfr, ond oedd Har Llywelyn di gwirioni. A do'n i'm di gwirioni. O, o'n i di gwirioni. Ah. Cos dwi'n licio pethau sydd yn... Ti'n meddwl Genial. bod na'm llawer am byd yn digwydd ac wyt ti'n sylweddoli yn y diwedd. A mae yna rhywbeth mawr di digwydd. O'n i'm yn y mwd. Da chi bod, be? Dwi'n meddwl bod ni wedi camol lot mwy na da ni'n arfer wneud. Mae yna lwyth o lyfrau dwi eisiau darllen fan yma. Oes. Criw bach brwdfrwdig. Da, da ni de. Da, da ni. Da ni dda. A da ni da. Positif. A da ni'n cael mynd i steddfod. Dan. Dan. Maes di. Ia. Maes da. Maes... Dim awrth. Dwi'n cofio faint o gloch. So rhywun yn cofio faint o gloch? 11, dwi'n meddwl. Ie, dwi'n meddwl 11, ie. O, no. A mae bobl sydd ddim addysgwyr yn cael mynd i mewn i maes dyd. Gymodd o hir i mi ddallt hynna, bod yna bethau difyr yn digwydd yna. A bod chdi'n gorau bod addysgwyr i mi mewn. Be, a ti'n meddwl bod na rhyw Dwi'n farier yn gwybod be o bobl yn diofydd, a fi. O'n i just ddim yn mynd mewn. Mae yna lot yn math o chdi felly. Dwi'n siŵr does. Wel, yn eich yna, lle? Na fo. Ie. Ie. Tam mis Awst. Cymwch o fel, boes. Wel, dyna ni. Diolch i chi am wrando ar Colli'r Plot. Da ni'n gobeithio eich bod chi wedi mwynhau gymaint â ni. Os oes gennych chi gwestiynau, mae croeso i chi gofyn nhw dros Twitter, Facebook neu Instagram. Diolch yn fawr i'r Cyngor Llyfrau am wneud y podcast yma'n bosib a'n helpu ni i golli'r plot. Allwch chi dan ysgrifio i glywed mwy o benodau lle bynnag da chi'n gwrando ar bodlediadau. Chwiliwch am Colli'r Plot. Yna groeso i chi adolygiad i'n helpu ni. 5 seren, please. Cofiwch rannu'n podlediad bach ni hefo'ch ffrindiau a'ch teulu. Mae'r gerddoriaeth ar gyfer y podlediad gan fand o'r enw Bandi Cwts a'r trac ydi o nefoedd. Ac os da chi eisiau darganfod mwy o bodlediadau Cymraeg, ewch i ypod.cymru.